Кӕм цы рцыд, уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз уыдис кусӕг кусӕг балцы. Радон хатт сбӕрӕг кодта, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад куыд цӕуы, уый. Йемӕ уыдис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Куыст зӕрдиагӕй чи агура, уый йӕ ссардзӕн. Ног дӕсныйад райсын куы хъӕуа, уӕддӕр. Цавӕр гӕнӕнтӕ бацӕттӕ кодтой ахӕм адӕмӕн республикӕйы куыстдӕттыны комитет? Францийы, Германийы, Турчы, Таджикистаны ӕмӕ Казахстаны цӕрӕг ирӕттӕ ӕрцыдысты сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ. Фӕндыд сӕ Аланы фӕд ссарын ӕмӕ нырыккон Ирыстонимӕ базонгӕ уӕвын. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав абон фембӕлдысты Новоогаревойы. Ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты фарстатыл. Фарон апрелы Уӕрӕсейы президент республикӕйы хицауадӕн ӕмӕ федералон центрӕн цы бахӕс кодта, уыцы фарстатӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Республикӕйы ӕхсӕнадон, политикон ӕмӕ экономикон райрӕзтыл ӕмӕ цардыл хуыздӕрырдӕм фӕзындысты. Ахӕм цӕстдарды тыххӕй Битарты Вячеслав загъта бузныджы ныхӕстӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг радзырдта, 2030 азмӕ цы рӕзты пъланыл кусынц, уый тыххӕй дӕр. Йӕ сӕйраг хъуыдытӕй иу у, республикӕйӕн йӕ бон ӕнӕ дотацитӕй кусын куыд уа, уый. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны дотациты нымӕц 5% фӕкъаддӕр ис. Дарддӕр дӕр ууыл архайдзысты. Битарты Вячеслав ма йе ргом аздӕхта нӕ республикӕйы инвестортӕн цы уавӕртӕ аразынц, уыдонмӕ. Зӕгъӕм, Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ. Хардзгондыл цӕуы 49 миллиард сомы. Байгом ӕй кӕндзысты 2010 азы. Владимир Путины базонын фӕндыд, социалон къабазы цы куыст цӕуы, уый тыххӕй. Битарты Вячеслав радзырдта, Цӕгат Ирыстоны кӕй аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц фӕндзай фондз объекты. Сӕ иу тарнизы ныхмӕ диспансер. Аразынц ӕй фӕткмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ байгома 2010 азы фыццӕгӕм январы. Ацы аз ма сывӕллӕттӕн байгом кӕндзысты цыппар рӕвдауӕндоны. Нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц президенты майы указтӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом здахынц бюджетон къабазы кусджыты мыздмӕ. Уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды Цӕгат Ирыстон дыккаг бынат ахсы, фыццаг бынаты ис Стъарапол. Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц социалон объекттӕ. Куыстытӕм цӕст дарынц бӕрнон кусджытӕ. Тускъаты Таймураз мӕй алцыхатт дӕр бӕрӕг кӕны объекттӕ ӕмӕ кӕсы куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хъуамӕ конд уой афоныл ӕмӕ домӕнтӕн дзуапп куыд дӕттой, афтӕ. Абон дӕр ӕрзылд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ республикӕйы районтыл. Йӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд ӕмӕ разыйӕ цӕмӕй нӕ баззад, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг. Фыццаг объект Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк. Аивгӕнӕн куыстытӕ дзы дыууӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ уыдзысты. Ацы аз сӕ фыццаг. Базилдзысты уал, парчы дӕллаг уӕладзыгыл нымад чи у, уымӕ. Ӕппӕты фыццаг бадзӕбӕх кӕндзысты Терчы былгӕрӕттӕ, цъӕх фӕлыстытӕ фӕфылдӕр кӕндзысты, зӕронд нывтӕм гӕсгӕ сног кӕндзысты хъӕдын беседкӕтӕ ӕмӕ доны къанӕуттӕ. Дыккаг базилинаг объект ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлд. Июны дзы хуыссӕнуӕттимӕ корпусы райдыдтой рацарӕзты куыстытӕ, радих сын кодтой 67 милуан сомы. Ныридӕгӕн дзы баивтой бӕстыхайы сӕр, скодтой бетон. Аразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, бӕстыхай ноябрмӕ кӕй сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕй. Судя по тому, что я увидел, какой-то этап был очень застойным здесь в плане работы. Поэтому надо вот тот темп, который вы задали, возможно, сегодня, первый раз. Не, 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 это ну, тут работали. Ну, кафель мы начали со вчерашнего дня. Я думаю, ускориться надо. С финансированием какие-то вопросы есть? Нет. Ну, тем более тогда. Амалхъомдзинады райрӕзт ахсджиаг фарстатӕй иу. Тускъаты Таймураз йӕ кусӕг балцы рӕстӕг бабӕрӕг кодта къалбасы куыстгӕнӕн завод «Сигма Премиум». Аразынц дзы ног корпус, ӕппӕт куыстытыл схардз кӕндзысты фӕндзай ӕхсӕз милуан сомы, дыууын адӕймагӕн та дзы уыдзӕн куысты бынӕттӕ. Бутылки подготовили. Сейчас у нас лотки приехали, ждали лотки, полы поэтому не делали. Лотки заказали через Москву у немцев. Нержавейшая сталь, пищевая. То есть тоже должно быть как бы. Уже на уровне Европы. Все средства поступили своевременно, так? Средства поступили, все у нас законтрактовано, все на бумажном носителе. И уже оборудование, уже у нас какие-то уже оборудование в пути. Цы объекттыл ӕрзылдысты, уыдоны хсӕн кванториум дӕр. Технопаркмӕ цӕудзысты, фондз азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕндзысты наукон-техникон куыст. Сӕхи фӕлвардзысты робототехникӕмӕ, IT-технологиты. Уымӕй уӕлдай ма премьер бабӕрӕг кодта Фыййагдоны, Мичурины ӕмӕ Ногиры скъолаты. Ахуыргӕнӕндӕтты цалцӕг кӕнынц спортивон залтӕ. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног ахуыры азмӕ уыдзысты цӕттӕ. Пойдет сегодня-завтра установка светильников, решетки устанавливают, и после этого уже начнется покрытие. Это последний момент покрытия у нас идет. Материалы все закуплены? Ну, да, и стеновые. Сначала постелим, потом уже стеновые пойдут латы. Алагиры аргъуаны та аразынц дзӕнгӕрӕгдон. Уӕвгӕ, аргъуан 1850 азы сарӕзтой, фӕлӕ йӕ дыууынӕм ӕнусы райдиан фехӕлдтой, фӕстаг азты та йӕм се ргом аздӕхтой. Фарон декабры та дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой, ноябрмӕ хъуамӕ фӕуой. Ачы бон ке фӕйдтан, уомӕй аразы дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ хачанс нӕ аразӕджы плӕнттӕ не ввардтан. Еуони рӕсугъд исӕнхӕст кӕнча. Тускъаты Таймураз ма бабӕрӕг кодта Толдзгуны фельдшерон пункт. Уыд Хъарман-Сындзыхъӕуы. Федта, адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ гӕсгӕ советон поселочы цы хӕдзар аразынц, уый хӕрзхъӕддзинад. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цалынмӕ объекттӕ не сцӕттӕ уой, уӕдмӕ сӕ бӕрӕг кӕндзӕн ӕмӕ уӕлдай цӕст дардзӕн куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Пхалгаты Светлана, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. 336 кандидаты курдиӕттӕ балӕвӕрдтой бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕм ӕвзӕрстытӕм. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Моргуаты Жаннӕ сӕрмагонд ӕмбырды. Уыдонӕй 36 сты хъӕуы администрациты сӕргълӕуджыты бынӕттӕм, 290 та хъӕуты депутатты сконды уӕнгтӕм. Ӕвзӕрстыты архайдзысты аст политикон партитӕй кандидаттӕ. 34 адӕймаджы та сӕ кандидатурӕ балӕвӕрдтой сӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ иууылдӕр регистрацигонд ӕрцыдысты. Ӕвзӕрстыты рӕстӕг республикӕйы 338 ӕвзарӕн хайадӕй кусдзысты 42 дзы сифтонг кӕндзысты ӕвзарӕн бюллетентӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕрзтӕй. Цыппар территориалон ӕвзарӕн хайады сӕвӕрдзысты камерӕты. Фӕлӕ уыцы бон адӕмӕн кӕм сӕ фӕнды, уым схъӕлӕс кӕнын фадат нӕ уыдзӕн. Ӕрмӕстдӕр сӕ цӕрӕнбынӕттӕм гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм фарӕстӕм сентябры хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг боны Ӕрӕфы, Кировы, Лагиры ӕмӕ Горӕтгӕрон районы ӕвзардзысты хъӕуты хицӕутты ӕмӕ бынӕттон ӕмбырдты депутатты. Компания на сегодняшний день достаточно конкурентная. Самое большое количество запросов на депутатский мандат это в Иравском районе. У нас конкурентная кампания по выборам глав сельских поселений, более четырех человек на одно место. Лидерами в этом плане являются такие населенные пункты, как Змейка, там 8 кандидатов претендуют на пост главы, в Карджине 5 кандидатов будут бороться. Но, как говорится, выборы покажут, кто победит. Победит сильнейший. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй бирӕтӕ сӕ бырӕттӕ бырондонмӕ хӕццӕ кӕнынӕй сӕхи нӕ тыхсын кӕнынц. Сӕ хӕдзары зӕронд дзаумӕттӕ, къоппытӕ, цъӕрттӕ, хойрӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр хауӕццӕгтӕ сӕм фӕндаджы цур уадзын хуыздӕр кӕсы. Бырӕттӕ ӕнӕмбӕлгӕ рӕтты чи ппары, уыдон ӕфхӕрд цӕудзысты. Уыимӕ, куыд хицӕн адӕймӕгтӕ, афтӕ юридикон организацитӕ дӕр. Бафидын сӕ хъӕудзӕн ивартӕ. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕммӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уаг нӕ халынц. Сӕ фӕстӕ та сӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ быронласӕн машинӕтӕ ӕрӕмбырд кӕной. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕ фӕсайдта. Ахӕм уавӕр нӕ горӕты стӕм хатт не мбӕлы. Къоппытӕ, брӕттимӕ голджытӕ ӕппӕрст сты фӕндаджы был. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ дукани хицӕуттӕм брӕттӕ уым ӕвӕрын раст кӕсы. Ӕмӕ кӕд брӕттӕ ласӕн машинӕ иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ласы, уӕддӕр афтӕ кӕнын аив ӕмӕ раст нӕу. Ахӕм цауы фӕдыл нӕ горӕты администрацимӕ дӕр бирӕ фарстатӕ ис, фӕлӕ сын уагхалджытӕ раттынц иу дзуапп: кӕддӕриддӕр афтӕ кодтам. Цы нӕй кӕнӕн, уый бадзырды фыст вӕййы. Бырӕттӕ кӕдӕм хӕссын хъӕуы, уый дӕр. Хъыгагӕн, уынгтӕ куы басгарӕм, уӕд раиртасӕм бирӕ уагхӕлдтытӕ. Тох кӕнӕм семӕ, алы хуызы кусӕм уагхалджытимӕ, ӕмбарын сын кӕнӕм. Ахӕм рейдтӕ нӕ горӕты администрацийы кусджытӕ ӕрвылбон дӕр саразынц. Алы бон дӕр райсомы фондз сахатыл. Мадзалы сӕйраг нысан у уагхалджыты рабӕрӕг кӕнын. Брӕтты фылдӕр хай дуканитӕй ракалынц. Брӕттӕ ӕмбӕлгӕрӕттӕм цӕуыннӕ хӕссынц ӕмӕ сӕ фӕндаджы был цӕмӕн сӕмбырд кӕнынц, уымӕн сын бӕлвырд дзуапп нӕй. Рейды архайджытӕ брон куы фенынц, уӕд ӕй камерӕмӕ сисынц. Фӕстӕдӕр скӕнынц сӕ къамтӕ, арвитынц сӕ дуканиты хицӕуттӕм ӕмӕ сыл саразынц протоколтӕ. Закъонхалджыты та бахъӕуы ивар бафидын. Хицӕн адӕймӕгтӕ бафидынц 3000 сомӕй 5000 сомы онг, дзуапдӕттӕг кусджытӕ 10 000 сомӕй 15 000 сомы онг, юридикон организациты та ивар фидын бахъӕудзӕн 2000 сомӕй 5000 сомы онг. И человек не может пожаловаться, только гнобят человека. Это я должен жаловаться. Почему они мусор не забрали? Никто не обязан забрать. Да как никто не обязан? Мы платим деньги за это. Афтӕ хъуамӕ ӕппынӕдзухдӕр уа. Уый тыххӕй та дуканиты хицӕуттӕ хъуамӕ компанитимӕ баныхас кӕной. Уӕд сӕ брон хъуамӕ брӕттӕ ласӕн машинӕтӕм калой кӕнӕ та хӕстӕгдӕр цы брондон ис, уырдӕм. Январачы бон нӕмӕ сувӕллӕнттӕ косуй, мӕйӕ нӕмӕ рацудӕнцӕ косунмӕ. Бюро занятости населения уордиги нӕмӕ сӕ барвистонцӕ по трудовой договортӕмӕ гӕсгӕ. Ма сувӕллӕнттӕ дӕр косунцӕ, сувӕллӕнттӕ дӕр ма хестӕртӕн дзорунцӕ, цӕмӕй ӕндӕмӕ мусор ма гӕлдзетӕ, ӕндӕмӕ нӕ горӕт цӕмӕй рӕсугъддӕр уа, кӕдзосдӕр уа, уобӕл архайӕн. Ӕма мах дӕр син идарддӕр дзорӕн, мӕнӕ ка не гъосуй, ка нӕ лӕдӕруй еци дзубандитӕ, уонӕ ба кӕнӕн финсӕн протоколтӕ. Префектурӕйы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2008 азы ӕхсӕз мӕймӕ районы санитарон уагхӕлдтыты тыххӕй сарӕзтой 305 протоколы. Алы рейды фӕстӕ та фылдӕр уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг кӕнынц ӕмӕ сӕ бафхӕрынц. Плиты Хетӕг, Гӕзаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы адӕмӕн куыстдӕттыны комитеты ӕххӕстгонд цӕуы федералон программӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст чи у, уыдонӕн сарӕзтой ӕндӕр дӕсныйад райсыны гӕнӕнтӕ. Ахӕм хуызы сын уӕлдӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Сӕрмагонд ахуыртӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ республикӕйы техникумты ӕмӕ училищӕты. Цӕудзысты ӕртӕ мӕйы онг. Уый фӕстӕ ӕгуыст адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн сӕхи равзӕрст куысты бафӕлварын. Программӕмӕ гӕсгӕ ацы проектӕн радих кодтой 60 милуан сомы. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ӕлборты Марат нӕ горӕты куыстуӕттӕй иуы ӕндадзӕгӕй афӕдзӕй фылдӕр кусы. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый фаг нӕу. Фӕлтӕрддзинад ӕм нырма нӕй. Фӕнды йӕ иттӕг хорз специалист суӕвын, йӕ куыст хорз чи зоны, ахӕм. Ӕххуысагур ӕрбацыд республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ ӕмӕ дзӕгъӕлы нӕ арвыстой йӕ Дзӕуджыхъӕуы бирӕвӕрсыг техникуммӕ. Бостӕн курситӕм цӕмӕй сфоргӕ хуыздӕр сахур кӕнун мӕхи, фулдӕр разряд райсун. Ма мӕнӕн мӕн ахур кӕнун ног цидӕртӕ дӕр мин сахур кодтой, сахур мӕ кодтой, уӕлӕ оргоныл дӕр мӕ сахур кодтой варит кӕнун. Ма мӕ фӕнды, цӕмӕй хорз кусӕг рауайун. Техникум ахуыртӕ райдыдтой. Цыбыр рӕстӕгмӕ Ӕлборты Марат базыдта бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Ацы дӕсныйадмӕ бар чи нӕ дары, уыдонмӕ ӕнцон ӕмӕ хуымӕтӕг фӕкӕсдзысты. Уый рӕдыд у. Дӕхӕдӕг куысты куы балӕууай, уӕд иу ӕмӕ дыууӕ хатты куысты зындзинӕдтӕ нӕ банкъардзынӕ. Ахуыртӕ сӕ кӕнынц, бирӕ азты дӕргъы чи фӕкуыста, ахӕм фӕлтӕрджын дӕснытӕ. Ахуыр кӕнын ног ӕндадзыны хуызтыл. Стыр ӕххуыс сын уыдзысты дарддӕр куысты, цӕмӕй цы мызд исой, уый сӕхи фаг кӕна. Сӕ бинонтӕн дӕр ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн сӕ бон куыд уа баххуыс кӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ тынг арӕхстджын сты, зӕрдиагӕй ӕрбацӕуынц кусынмӕ, ахуыр кӕнынмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ куыст у хъӕугӕ. Куыстдӕттӕг организацийы фӕнысан кодтой, кусӕг дӕсныйӕдтыл хӕст чи у, уыдонӕн сӕ мызд гыццыл нӕу. Зӕгъӕм, арӕзтады, фӕндаггон службӕты кусджытӕн стыр аргъ ӕмӕ уӕлдай кад кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ ахӕм куыстытӕм бирӕтӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, нӕ фаг кӕнынц. Асфальт ӕмӕ бетонимӕ чи архайы, фӕндаджы уӕлцъаримӕ ӕмӕ бульдозерыл чи кусы, ахӕм кусджыты ахуыр кӕнынмӕ ам уӕлдай ӕргом здахынц. Хъӕугӕ дӕсныйӕдты номхыгъд цыбыр нӕу. Ахуыргӕнинӕгтӕ райсынц куыд теорийӕ зонындзинӕдтӕ, афтӕ кӕнынц практикӕ дӕр. Ууыл та архайынц аграрон-технологион колледжы минӕвӕрттӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон методикӕтӕ ӕмӕ технологитӕ пайда сты. Ахуыртӕ цӕуынц дыууӕ-ӕртӕ мӕйы. Бирӕ хатт фӕкусӕм иугӕйттимӕ дӕр. Ма иугӕйттимӕ ӕнцондӕр у, стӕй фылдӕр базондзӕнис, хуыздӕр дӕр сӕ базоны. Вӕййы ма фылдӕр дӕр, фылдӕрӕй дӕр вӕййынц ӕнӕхъӕн группӕ. О, ма уыцы группӕимӕ алкӕимӕ дӕр хицӕнӕй фӕхъӕуы кусын. Ерынауи хӕцы професситӕ чи сты, уыдонӕн мастер куы куса семӕ, уӕд алкӕимӕ дӕр хъӕуы кусын хицӕнӕй. Дыууадӕсмӕ ссӕдз сахаты алкӕимӕ дӕр фӕкусын хъӕуы хицӕнӕй. Мӕ хицӕн, мӕ иугӕйттӕ кӕсы, уый тыххӕй хуыздӕр у. Ахуырты рӕстӕг сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр вӕййы, сӕ бон у иттӕг хорз специалист суӕвын. Уымӕй уӕлдай ма ӕндӕр дӕсныйӕдтимӕ базонгӕ кӕнын, уый та туризм, арӕзтадон, социалон-экономикон проектты фӕрцы. Ӕдӕппӕтӕй ацы программӕйы йӕ бон бацархайын у 573 адӕймагӕн. Ахуырты фӕстӕ сын ратдзысты сӕрмагонд гӕххӕтт. Дзӕуджыхъӕуы сӕмвӕндаггон транспорты техникум дӕр фидӕны специалисттӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кодта. Ам сын амонынц уӕззӕуттӕ куыд ӕрӕвӕрын хъӕуы, скълӕдты куыд ӕфснайгӕ ӕмӕ кӕрӕдзиуыл куыд бӕтгӕ сты. Уӕзласӕн машинӕйы шофырӕн куыд ӕмбарын кӕнын хъӕуы, кӕм сӕ ӕрӕвӕра ӕмӕ куыд, уый ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ. Ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ хъуамӕ зоной уӕззӕуттимӕ чи кусы, уыдон иууылдӕр. Нырма уал ахуыртӕ райдыдтой 12 адӕймагӕн, дарддӕр та практикӕ ӕмӕ лекцитӕ, уый фӕстӕ фӕлварӕн. Специалисттӕ хъуаг сты фысымуӕттӕ дӕр, хъӕуынц сӕ хӕринаггӕнджытӕ, кондитертӕ, официанттӕ ӕмӕ барментӕ. Кусӕг дӕсныйӕдтыл ахуыр кӕнынц федералон программӕйы фӕлгӕты, ӕххӕстгонд та цӕуы федералон бюджеты фӕрӕзтӕй. Ацы программӕйы ахадындзинад стыр у. Куыст кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕмӕн программӕ «Содействие»-йы фӕлгӕты саразӕм ӕндӕр дӕсныйӕдтыл сахуыр кӕнынӕн гӕнӕнтӕ. Уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты фӕрцы та ӕмгуыст кӕнӕм куыстдӕтджытимӕ. Ныр куыстдӕттӕгӕн йӕ бон ахуыртӕм арвитын у йӕ квалификаци фӕуӕлдӕр кӕныны кӕй хъӕуы, ахӕм ӕвӕлтӕрд ӕмӕ фӕлтӕрджын кусӕджы дӕр. Комитеты куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахуыртӕ кӕм цӕудзысты, уый равзарынӕн иу ӕмӕ дыууӕ боны нӕ ацӕуы. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиголаты Каринӕ, Александр Левченко, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Маршрутон такситӕ ӕхсӕвыгон куыд кусынц, уымӕ та цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрад Росздравнадзоримӕ радон хатт сбӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон транспорты хуызтӕй иуы куыст. Рейды рӕстӕг уагдӕтты кусджытӕ фӕткмӕ гӕсгӕ фӕкӕсынц ӕхсӕвыгон рӕстӕг маршрутон такситӕ рацӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ сӕ куыстыл хъаст кӕнынц. Ӕз мӕхӕдӕг ӕхсӕнадон транспортӕй пайда кӕнын арӕх. Фӕлӕ йӕ куыст гыццыл афойнадыл куы уа, йӕ ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ чи сты, уыдон сӕ куыст афойнадыл кӕной кӕрӕй-кӕронмӕ, уӕд уыдзӕн бӕлвырд хуыздӕр. Адӕни зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, аци бон куд косунцӕ изӕри ӕхсӕвон перевозкитӕ. Мӕхе уомӕ гӕсгӕ рацудан аци бон, удта алли мӕйи дӕр ӕртӕ бони, мӕйи дӕргъци ӕртӕ бони алкӕддӕр кӕнӕн аци мероприятитӕ. Ма куд енӕн, уотемӕй бунтон раст нӕ фӕуунцӕ нӕ адӕн, Фал нӕ зӕрдӕ дзоруй, цӕмӕй хуӕздӕр уа гъуддаг, ма уомӕ гӕсгӕ ба си бон ӕрлӕудтан ӕма нӕ мониторинг кӕнӕн маршрутный сеть. Хорз уыд, фӕлӕ бирӕ нӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты этнолагерь Аланты фӕд 2008-ы дыккаг фӕлтӕр архайджытӕ. Лагерь ӕрбангом кодта Францийы, Германийы, Турчы, Таджикистаны ӕмӕ Казахстаны цӕрӕг ирӕтты. Сӕ фыдыбӕстӕйы бирӕ цымыдисаг бынӕттӕ ис. Зӕрдӕ дарынц, ацы проекты фӕрцы сӕ кӕй фендзысты, ууыл. Лагеры программӕ бирӕвӕрсыг у. Нӕ уацхӕсджытӕ йӕ федтой ӕмӕ сын дӕттӕм ныхасы бар. Раст цыма хӕдзарӕй дӕр никуыдӕм ацыдыстӕм, афтӕ. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты этнолагерь Аланты фӕд 2008-ы дыккаг фӕлтӕры архайджытӕ. Лагеры куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Архайджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цӕсты фӕныкъуылдмӕ. Аст боны дӕргъы дуне алы рӕтты цӕрӕг ирӕттӕ зонгӕ кодтой сӕ фыдӕлты уӕзӕджы культурӕ ӕмӕ историимӕ, бабӕрӕг кодтой Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ, ахуыр кодтой сӕ мадӕлон ӕвзаг. Этнолагерь Аланты фӕд 2008-ы дыккаг фӕлтӕр ӕрбамбырд кодта Францийы, Германийы, Турчы, Таджикистаны ӕмӕ Казахстаны цӕрӕг ирӕтты. Ӕдӕппӕтӕй сты дыууын аст адӕймаджы. Иууылдӕр тынг алыхуызон, фӕлӕ сӕ иу кӕны сӕ чысыл фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Приехали мы все с разных стран мира. Ӕрцыдыстӕм дуне алы бӕстӕтӕй. Вазыгджын уый у, ӕмӕ нӕ алайнаг культурӕ, ӕгъдау ӕмӕ истори кӕй иу кӕны, уый. Уый махӕн стыр циндзинад у, ӕмӕ мӕ фӕнды ацы проекты архайын. Зӕгъын, стыр ӕххуыс нын кӕй сты, уый. Нӕ уидӕгтӕ базонын, миддуне фӕхъӕздыгдӕр кӕнын. Уӕдӕ нӕ историон фыдыбӕстӕимӕ бастдзинад афтӕмӕй фидардӕр кӕны. Этнолагеры программӕ бирӕвӕрсыг ӕмӕ цымыдисаг у. Абалц кодтой Цъӕйы, Хъӕрмӕдоны, Дӕргъӕвсы ӕмӕ Куыртаты кӕмттӕм. Уӕдӕ Хуссар Ирыстоны дӕр уыдысты. Беслӕны фыццӕгӕм скъола ӕмӕ зӕдты горӕт бабӕрӕг кӕнын та сӕ хӕсыл банымадтой. Кӕд ацы балц ӕнкъард ӕмӕ зӕрдӕриссаг рауад, уӕддӕр сӕм республикӕйы баззад рӕсугъд ӕмӕ ирд ӕнкъарӕнтӕ. Мадзал саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕндыд уазджытӕн фылдӕр равдисын, фӕлӕ сын рӕстӕг бирӕ нӕ уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Ачи гъуддаг ачи гъуддаг хъӕбӕр гъӕуагӕ гъуддаг ӕй. Уой туххӕн ӕма Иристони адӕм берӕ нӕ нцӕ. Иристони адӕм цӕрунцӕ берӕ рауӕнти ма цӕмӕй се взаг, се гъдау, сӕ культурӕ рох ма уой, уӕхӕн гъуддӕгтӕ гъӕуй кӕнун алли анз дӕр ма фулдӕрӕй-фулдӕрмӕ. Нӕ иуазгути зӕрдӕмӕ фулдӕр бацудӕй нӕ еудзийнадӕ. Этнолагерь Аланты фӕд 2008 дыккаг фӕлтӕры куысты кӕронбӕттӕн уыд порталы. Сарӕзтой дзы акци «Свеча памяти». Ӕрыгӕттӕ ӕрымысыдысты, Хуссар Ирыстоны ныббырсты чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ. Архайдтой ма ӕндӕр мадзӕлтты дӕр. Сӕ балцӕй разӕй кӕй баззадысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма иу хъусынгӕнинаг. Абон дыууын дыууӕ сахаты ӕмӕ ӕртӕн минутыл нӕ телекомпанийы эфиры уыдзӕн Абайты Светланӕйы программӕ Табула раса. Йӕ уазӕг та уыдзӕн хъуыстгонд амалхъом адӕймаг, Евродоны компаниты къордты хицау Уанеты Вадим. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.